Selamat jalan, Bang Dian. Karena Tuhan memberkati, semoga di Pulau Mas, na mas pe sude disi sapulau, tongka marangkatmu. Ai holsoan do ibana saleleng on, sehari-hari do naeng na roha. Alai yakin do iba, itu pasti akan dapat. Jadi sehat-sehat ma amang, Isang, pasahat ma gabe nami tu hurianta na adong di HKBP Resort Pulau Mas. Songon i ma nang di amang Panjaitan dohot inang, keluarga. Selamat datang, selamat bergabung lagi kan manghobasi di HKBP Resort Sutoyo on. Songon i ma tu hamu padua na parpudi ma. Mauliate ma di na mewakili amang Preses Distrik Walu DKI Jakarta, tiba-tiba dison, naung manguluhon mangkalojahon hurianta sadari on, pasahat tong tumata di tu Presesta, dohot tu sude angka dongan parhobas, jala denggan do ulaon, temu bisa na mangobasi di bagasan partingkian on. Jadi Tuhanta ma ito, denggan lungun di ho, dohot angka risuk, dohot angka las ni roha, dohot angka risuk. Sian hami atas nama Resort on mandok mauliate. Songon i ma nang di hamuna, amanami, inanami, ruas ni hurianta hami di Jawa secara khusus dohot parhalado, mauliate hupasahat hami sian Resort, ala denggan do na ulaon di na paborhathon dohot na menyambut uluan ni hurianta na naeng marhobas di tonga-tonga ni HKBP Cawang on. Pangidoan nami, sada ma hamu saluhutna, sada ma hita, ruas dohot parhalado, parhalado dohot parhalado, asa dia pe na naeng sidaononta, boi tarpatupa hita. Songon i ma nang di angka keluarga ate. Keluarga sian Pandita Aritonang dohot Pandita Panjaitan, molo tung pe songon i di angka penyambutan nami, taringot tu harohamuna di ulaonta sadari on, ba gok ma las ni rohanta di bagasan angka ulaonta sadari on. Songon i ma hata na mewakili sian HKBP Resort Sutoyo.